si dukung anak-anakta Permata GBKP Bandung Barat. Cocok kita roso tigan, mari kita goyang. Cocok ku roso, cocok kam roso, cocok kita roso turang, mari kita goyang. Bujur. Melala bujur man kam anak kami Permata GBKP Bandung Barat. Ya, jadi bujur bas kesempatan enda. Jenda erbelas aku sitik man banta kerina, man bandu si hamati kami, kam kerina kalimbubu kami, terus ku puang ni puang, bage pe man senina sembuyak kami. I bas paksa enda, kami si Mbiring Pelawi Kuta Galuh nari ate kami ngataken bujur kerina man bandu si enggo sikap bandu perdalanen turang kami. Terlebih-lebih man senina sembuyak kami kam kerina si Bandung enda. Bas mata kerajaan e ngenca kami hadir, senina kami, sembuyak kami. Enda pe enggo melala sikataken bujur man Tuhan. Bage pe man bandu kerina kalimbubu kami, Bangun mergana, Surbakti mergana, Sembiring mergana, Singarimbun mergana, i bas kerehenndu, i bas kita ngelakoken ndungi peradaten turang kami. Bujur kal kami kalimbubu. Sehat-sehat kam, pasu-pasu Dibata jadi penggurun kami ku pudi wari. Bagenda me ningku sitik kata i bas paksa enda, Dibata tetap si masu-masu kita, bujur ras mejuah-juah. Kaka kami, Nande Namia, Nande Ribu, selamat man bandu, enggo kam pejabuken anakta, enda labo ban beluhta, tapi Tuhan si erdahin, Tuhan si masu-masu. E maka ngataken bujur kita man Tuhan, sehat-sehat kam i bas nimai kempu. Anak kami, Daniel dan Enamia, kelengi jabundu, nakku, tetap andalkan Tuhan dalam hidupnya. Kelengi orang tuanta, kelengi nandendu e. Gejapkenndu, ia me sebagai nande, ia ka sebagai bapa. I tengah-tengahna hadir Tuhan guna nampati kam. E maka tetaplah terpuji gelar Tuhan i bas jabundu, sukses kam ke depannya, Tuhan yang memberkati. Enamia, bujur. Ya, kami bas senina enggo dung. Perpulungen si meriah ukur, si pertama lebe ngataken bujur kita man Tuhan, maka seh paksa gundari enda kerina acara si enggo irencanaken erdalan alu mehuli. E makana enda man bandu lebe anak kami, bebere kami si ndai enggo ngaloken pemasu-masun i bas Tuhan nari, kami pun dari si pemeren, me nginta ndai. Oh, si pemeren, jadi kami pun mungkin ada nanti yang menambahi, tapi kami dulu mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah pendeta memberikan bekal apa yang harus dimiliki untuk menghadapi hari-hari ke depan. Pengalaman kami, tetaplah pegang Tuhan sebagai guru di tengah-tengah keluarga. Nah, selamat menempuh hidup baru. Semoga apa yang diimpikan menjadi kenyataan. Man bandu pe, Nande Namia, tetap kam sehat. Seh asa gundari enda, kerina acara erdalan alu mehuli enda pe ngataken bujur kita man Tuhan. E maka i bas ku pudi wari enda pe marilah siandalken Tuhan i bas kerina rencana-rencana kegeluhenta. Enda me kata bas kami nari, mungkin banci kari tambahi kami teman-teman kami si deban. Perpulungen si meriah ukur, kami si Paribanen, kami sada kuta, Kuta Galuh nari kami. Jadi, beru Ribu enda impal kami kal. Si Paribanen arah e. Si muat beru Ribu enda pe impal kami ka. Jadi Empelawi e. Empelawi e, impal kami kin. Jadi pekepar nge enda impal kami. E maka bas kami enda kam toto buatken kami man Nande Ribu, turangku ningku sekali, impalku ningku sekali. Gelah ku pudi wari Dibata usus si ngarak-ngarak kam, sehat-sehat kam, ras kaka, kaka abas kursi roda ni kaka enda sada nari. Oh, sehat-sehat kam kerina, bas pejabuken anakta, bere-bere kami pe, enggo iarak-arak Dibata kam kerina i bas Bandung enda. Lang Jakarta kap kami, bas mata enda nca teh kami, o impal. Bage pe labo dalih, bage pe meriah ukur kami. Sebab Dibata nge enda si ngarak-ngarak kerina. Ku dalan si mehuli nge enda kita ajarkenna kerina. Endam kata i bas kami nari. Dan untuk bere-bere kami atau anak kami, selamat kam menempuh rumah tangga yang baru. Ya, jadikanlah Tuhan Yesus sebagai juru mudi dalam rumah tanggandu. Kerikil-kerikil tajam pasti ada, karena dua menjadi satu bukan hal yang mudah. Tetapi ada Dewa pemersatu, yaitu Tuhan Yesus. Berdoa kam berdua, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan kita. Semuanya dijadikan indah pada waktunya. Terima kasih anakku, terima kasih bere-bereku. Endam kata bas kami nari kata tambahan, deh. Bujur silih. Bujur ah mejuah-juah kerina, bage pe ras kita kalimbubu, anak beru, puang kalimbubu, kita banci pulung i bas wari enda pagi-pagi nari suh asa ciger wari enda, la kita si mulih-mulih. Perban si tuan rumah pe enda, enda rajin ku acara. Jadi kita pe la si mulih-mulih. Bujur ka, enggo kam pejabuken bebere kami Ania ras Daniel, mudah-mudahan ku pudi wari enda reh sehatna kam. Kam pe bebere kami sehat. Kalau ada waktu, main ke Tangerang dan Jakarta. Kami mamandu banyak di Tangerang dan Jakarta. Si barem, bujur. Endan. Si kuta nari kami. Saya mengucapkan selamat kepada adik kami, turang kami yang udah mau membina rumah tangga. Dan pada saat ini juga, tadi kam, Dek, udah menerima ijazah sama dengan laik kami. Nah, jadi begitu sesudah kam menerima ijazah tadi pagi jam 7, itu sangat berat. Duluan kam tamat, baru belajar. Nah, jadi jangan kam kira bahwa rumah tangga ini enak. Rumah tangga ini hanya seminggu yang enak. Nah, tapi kalau kam ingat bahwa bagaimana, jangan pudar rasa sayang dan cinta itu, apapun yang terjadi, pasti akan tetap langgeng. Nah, dan juga untuk kam, Bibi. Teruskan saja, teruskan saja. Sehat-sehat kam, Bi. Ula kam sakit, soalna aku pe hanya enda ngenca banci, Bi, mewakili kerina. Padahal, Bi, rencana kami, Bi, kami sangat bersukacita untuk menghadiri turang kami ini. Tapi Tuhan berkehendak lain. Tapi dengan begitu, Bibi, jangan sakit hati. Masih ada di sini yang mengkepkep kam. Kam bukan sendiri, Bibi. Masih sudah ada dikasih Tuhan sama kam pengganti Kila kemarin, udah tambah anakndu, yaitu silih kami. Dia akan semakin, Bi, engkelengi kam. Soalna adi kami, Bi, hanya bagenda ngenca kami banci nampati kam. Soalna kami teh ketah kami nge, Bi. Tapi kami ingin kam menjadi sehat-sehat, gelah banci menjadi penggurun man turang kami ras silih kami. Bage ngenca kami ngerana, bujur. Perpulungen. Perpulungen si meriah ukur, jenda ngerana ka aku sitik perban perkawinen ena Mia ras Daniel, begini. Jadi, pertama lebe, ya, tentu kami mengucapkan selamat untuk kedua orang tua dari pengantin ini, ya. Pengantin laki-laki, orang tua Daniel, dan juga semua keluarga besar Daniel, selamat telah menikahkan putra, ya. Dan untuk ena Mia juga, ibu, untuk adik kami juga, untuk orang tuanya selamat, ya. Mudah-mudahan kam tambah sehat, ya, panjang umur nanti, ya. Nah, khusus untuk pengantin ini, ena Mia dengan Daniel, saya tahu persis kalian sudah lama berhubungan, bekerja sama, ya. Jadi sudah tahu karakter masing-masing, ya. Ini bekal yang bagus untuk mendirikan tiang rumah tangga, ya. Apapun nanti masalah, kalau semua, ya, bekal ini kalian pakai, sudah mengenal karakter masing-masing, pasti semua bisa diatasi, ya. Mudah-mudahan kalian bisa membangun keluarga yang bahagia, yang menggembirakan semua orang, ya. Hanya satu yang saya minta khusus kepada orang tua, ini Daniel juga mungkin orang tua masih ada, ya. Dan untuk ena Mia ini orang tua tinggal satu, ya. Apapun nanti kalian kerjakan, kemanapun kalian bekerja, ya, orang tua ini jangan ditinggal, ya. Jangan jadi sendirian nanti. Setelah menikahkan putra, jadi orang tua sendirian. Itu nggak boleh, ya. Tetap diperhatikan, ya. Kita dibesarkan berpuluh tahun oleh orang tua, ya. Saatnya kita tetap mengurus orang tua juga, ya. Nah, itu saja pesan mama, ya. Mudah-mudahan keluarga kalian tetap menjadi keluarga bahagia, langgeng, dan cepat dapat momongan, murah rezeki, ya. Terima kasih. Bujur. Perpulungen si ermeriah ukur, si kelengi Dibata. Pertama-tama, man kam turang kami, kataken kami selamat turang, i bas erjabu bebere kami, si kelengi kami. Ngarap kami perjabun enda nambahi kesehaten man bandu, nambahi kejuah-juahen, ergedangna umurndu turang. Jenari Tuhan tetap si masu-masu kam. Begitu juga untuk bebere kami berdua, Daniel, nama yang cukup besar. Patut dijaga, ya. Dan ena Mia. Daniel tahu nggak arti apa ena Mia? Itu dia. Nah, jadi terimalah apa adanya. Aloken uga litna, kata lagu Karo. Nah, jadi harapan kami buat kam dua-duanya, bebere kami, jadikan momen ini, pesta ini, yang begitu meriah, begitu ceria, menjadi satu tonggak kesuksesan. Di mana kalian begitu merasakan ada sesuatu yang mengganjal, maka ingat momen hari ini, bahwa kalian bersatu, diberkati Tuhan, dan dalam keadaan ceria. Nggak ada yang sedih, kan? Nggak ada, toh? Nah, jadi tetap jaga keceriaan ini, dan yakin Tuhan akan memberikan selalu terbaik. Dan yang terakhir, ingat nakku berdua kam, orang tua jangan pernah dilupakan. Bagaimanapun dia, apapun dia, tadi sudah diingatkan mamandu bahwa begitu kalian bersatu, maka orang tua akan sendiri di rumah. Untuk itu harus kalian jaga. Bagaimana supaya orang tua ini tetap merasa nyaman dan tidak merasa kehilangan, tetapi justru menambah dia makin bahagia. Jadi sekali lagi, nakku, selamat man bandu duana. Ya, Daniel, jaga nama besarnya. Ingat itu. Siapa itu Daniel? Sehingga rumah tangga ini tetap diberkati Tuhan. Itulah yang bisa kami mamandu berikan. Tuhan yang memberkati. Bujur, Dipa. Bujur sikataken man Tuhan, enggo itemanina kita, mulai kita masuk gedung enda seh paksa enda, seh kari ndarat ka pe tabas gedung enda, Tuhan tetap si nemani kita. Di sini Mami bilang sama Daniel, sama Enamia, "Selamat di anakku ya." Banyak tantangan untuk membuat kita begini, tapi kita selalu berdoa sama Tuhan. Akhirnya Tuhan kabulkan doa kita, sehingga saat ini kita bisa bersama-sama saudara-saudara kita semua di sini. Jadi, Tuhan berkati kalian, nakku. Jadikanlah selalu Tuhan itu, apapun kalian buat, jangan lupa berserah diri dulu sama Tuhan, biar Tuhan tambah-tambahkan rezeki dan yang lainnya ya. Selamat, nakku ya. Bage pe man kam, Nande Ribu, beru Surpatika kami. Kuga perjuangenndu, Nande Ribu? Erbahansa kita bas paksa enda, pulung i bas ingan enda. Enda kerina enggo idah Dibata. E makana pengarapen kami, kami kerina kalimbubundu si cinderi lebe-lebendu, makana sehat kam. Wari si sendah enggo dung dahin bebere kami, Enamia ras Daniel. E makana jaga kesehatenndu. Kami pe labo mbue ngerana si barem, bujur. Perpulungen si meriah ate. I bas kerbuen enda ka enggo ka kita banci pulung i bas ingan enda lako ndungi adat bere-bere kami, dilaki ras diberu. Jadi bagenda turang beru Saribu. Selamat kam pejabuken bere-bere kami. Janah bagenda kepe perpulungta i bas ndungi adat bere-bere kami enda. Ning kami, kam sehat-sehat turang beru Saribu, gelah banci ka kam ngepkep bere-bere kami, si dilaki ras si diberu, janah alu bage ia pe i bas ndalanken perjabun i bas mbaru enda, ia pe lit i bas mejuah-juah, janah kam pe mejuah-juah ka, alu bage meriah. Siakap natap-natap pagi bage pe kami kalimbubundu kerina. Ning kami sekali nari turang beru Saribu. Mungkin kam pe mungkin kurang-kurang penandingku, tapi enggo mingetndu kuakap kam si ngirim undangan man bangku. Aku Jakarta ningku. Tapi kepeken kami pe meriah kal ukur kami kalimbubundu i bas ndungi adat bere-bere kami. Janah alu bage ning kami selamat kepada bere-bere kami berdua. Selamat menempuh hidup baru ya, bere-bere kami. Ingat, ini mama harus dijaga, ya. Dia sendiri. Jadi kami keluarga besar ini kalimbubundu mendukung apapun yang kalian jalani, dan kami mendukung semuanya. Dengan hal begitu, kalian bisa menjalankan rumah tangga dengan baik dan aman. Sekali kami pun banyak ini yang menambahin apa, kata man kam pengantin bage ras turang kami, denga tena baisa. Hah? Jadi, kuakap kami pe sebenarnya menjadi besar kami nari, bujur ras mejuah-juah. Ya, bujur. Memang enda, ya, makana tehimpal enda pe, memang ya, aku jadi orang tua ise pemakai dia. Nande kai, Nande Mia enda, ia beru Bangun, bere-bere Muham. Jadi, memang kami kalak Muham enda jenda memang la nterem. Jadi, maka la tehndu. Jadi, enda maka kupetandaken bandu, maka jenda nari ku pudi, maka aku perwakilan kalak Muham, lang aku ndai si ku jenda situhuna arah kalak Tarigan. Jadi enda man bandu, jadi kami ngatakenca lebe selamat man bandu, bere-bere kami, njabuken kami, kempu kami, maka kam pe sehat-sehat, njuah-njuah, maka na jenda nari pe kepudi, ya, tandaindu kami. Jadi kai pe kibehenndu, ingetndulah kami, kami kepuang kalimbubundu. Bage pe man kempu kami, enda kataken kami, selamat man bandu kempu, ya, enggo lampas kam jumpa anak dilaki, anak diberu, maka malem ate orang tua natapca bage pe kami kerina kalimbubundu, terus kerina keluarga si nterem enda. Aku pe labo gedang ngerana si berem, bujur seperjuah-juah kita kerina. Gundari enggo seh i bas kami si ngalo perbibin. Perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur, i jenda ngerana kami sitik, tujuken kami langsung man anak kami ena Mia. Selamat man bandu anakku, ena Mia, bage pe ras kela kami Daniel. Semoga kalian cepat dapat momongan laki-laki dan perempuan, dan banyak rezeki kalian, sehat-sehat kalian, dan nanti buatlah Tuhan sebagai landasan dalam rumah tangga kalian, nakku, supaya nanti langgeng sampai tua. Jadi, man bandu pe kaka, selamat kak, enggo erjabu anakta ndai, jadi adi enggo erjabu anakta enda kaka, ya, meriah ukurta, sehat-sehat kam, cawir kam metua ka. Aku pe labo gedang aku ngerana, lit denga temanku nambahisa. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I jenda kuperkenalken lebe man bangkulah ningku. Aku mewakili Beru Bangun Kuta Galuh. Soalna kaka enda nande Mia enda Kuta Galuh nari Beru Bangun. Aku me mewakili Beru Bangun si jah nari. Lang kita tading nge i Tangerang. Tapi bagenda man kakak nande Mia, selamat kak, kam enggo pejabuken anakta enda Mia, enggo dung ka sekolahna, ya, saling kata abang bapa Mia mbarenda kuinget sitik ya, soalna kami ras nai-nai nari ras nande Mia pe. Bas kerja anakta mbarenda si nguda, reh kam duana, ngerana abang kai nina, "Ih, kena enggo menahang baban kena, enggo dung utang kena," nina, "enggo sikap kap kena," nina man kami ngerana ia. Jadi, gundari kak, kam pe enggo ka menahang, enggo dung, enggo sikap anakta, enggo erjabu ia. Jadi, sehat-sehatlah kam, selamat kam pejabuken anak, gelah anakta enda pe kari rumah tanggana erdalan alu mehuli. Nah, sekarang kepada ena Mia sama anak kami Daniel, sayangin mamandu nakku, dia udah berjuang selama ini membiayain sekolahndu, ya, dengan sendiri. Jadi jangan lupakan itu. Kam ingatlah semua bagaimana jerih payah mama ini. Jadi sekarang kam harus lebih sayang lagi sama mama. Lebih-lebih dari yang waktu kam masih gadis. Begitu juga si Daniel juga lebih sayang sama mami, walaupun dipanggil mami ya sama dengan mamandu nakku, sama kam sayangnya sama mama, sama mami ini juga ya. Nah, jadi kalau mami juga ya begitu ajalah omongannya. Selamat kam berdua menempuh hidup baru, cepet dapat momongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur, enggo melala pedah-pedahndu man bere-berendu, bage pe man bangku. E maka bujur kal kuataken bandu. Sekali nari kuataken bandu, maaf, i bas penenahkenku kam. La kam kudahi sekalak-sekalak. Tapi kukirim kena surat undangen, e pe reh kam turang. Bujur kal kukataken bandu. E maka lalap butuhken kami totondu, gelah lalap bere-berendu e babandu bas totondu gelah genang perjabunna, lampas ia dat tua, bujur. Bagem kalimbubu kami, ras puang kami, bapa igi sembuyak kami, senina kami, bujur sekali nari sehken kami man bandu kerina. Dibata masu-masu kam kerina i bas pendahinndu, bage pe bas kesehatenndu kerina. Jadi endam sitik nari tambahen bas kami nari. Bujur. Semua kalimbubu kita, hula-hula, udah ngomong. Mereka kepingin suara penganten. Sambutan tah apa mengucapkan terima kasih. Ngomong kam duana. Permen lebe. Mejuah-juah kita kerina. Sebelumnya, mohon maaf Mia tidak melanjutkan pakai bahasa Karo daripada ada yang salah. Mia mau mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada yang hadir, kalimbubu, puang kalimbubu, anak beru, dan semua-semuanya yang ikut bekerja di pesta Mia ini. Mungkin ini sangat berarti buat Mia dan Mama dan Daniel, karena kalau bisa dibilang ini adalah pesta sekali seumur hidup buat Mia sebagai pengantin dan buat Mama sebagai seorang ibu yang menikahkan anaknya. Dan kemarin-kemarin sempat ada rasa ketakutan bahwa apakah pesta ini akan berjalan lancar, apakah karena akhir-akhir ini hujan gitu ya. Ternyata puji Tuhan, dengan doa, dengan semua bantuan yang berkontribusi di sini, pesta Mia berjalan dengan lancar. Terima kasih juga untuk kalimbubu, puang kalimbubu, dan lain-lain. Mungkin di rumah tangga kami yang baru ini, kami akan lebih lagi belajar. Yang pertama, bertumbuh dalam iman dalam Tuhan. Selanjutnya mungkin di adat. Mungkin perlahan-lahan pasti kami pun masih banyak kesalahan, apalagi mungkin minggu-minggu depan Mia udah mulai ikut PJJ. Jadi mungkin ya masih, itu pun mungkin masih terbata-bata nanti atau kayak gimana, Mia tetap, mungkin dari bapak-bapak, Kila, mami, mama, bibi sekalian minta arahannya untuk bisa menjadi dan membangun keluarga yang lebih baik ke depannya. Bujur. Daniel. Shalom semuanya. Buat semuanya, mungkin Daniel baru belajar adat Karo, jadi mungkin kalau salah manggil nama atau salah penyebutan, ya Daniel minta maaf. Sebelumnya Daniel ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruhnya, mulai dari bapak, mama, mami, kalimbubu, bibi, semuanya. Pokoknya Daniel sedang belajar untuk beradaptasi dan lebih belajar lagi mengenai adat Karo ini. Terima kasih juga udah memberikan nasihat kepada kami. Semoga keluarga kami bisa mengikuti nasihat-nasihat yang diberikan dan tetap kita serahkan semuanya ke dalam nama Tuhan Yesus. Dan untuk adat juga, terus ajarin Daniel untuk ikut dalam adat Karo ini. Bujur. Enggo kam dung ngerana? Enggo. Ya, jadi dengarkan kata kalimbubu, pesan dari kado mereka. Kalau bahasa diterjemahkan langsung kado, tapi ada maknanya. Kita dengarkan ya, simak baik-baik. Ngerana kam. Kerna peseh luah. Bujur. Oh, jadi enggo kuataken man kemberahen. Jadi jemak lampu e. Oh, enda lebe. Tangan dulu lah, ya. Sada-sada. Daniel, dengarkan apa kata lampu itu. Iya. Jadi, ini lampu, kalau kita orang Kristen jadi terang Kristus. Jadi ini duluan, supaya menerangi pernikahan kalian. sehingga nanti kalian juga menjadi terang di dalam kehidupannya. Nah, bereken dulu lampu ena. Alokenndu anak beru jadi terang, terang Kristus di keluarga Purba Tarigan. Ya. Lokan. Iya, jadi ini peralatan dapur. Jadi ini sudah lengkap. Semuanya sudah lengkap. Jadi ini kalau orang Karo mengatakan penjayon. Jadi njayo artinya sudah berdiri sendiri. Walaupun tinggal di mamak, tapi tetap sudah berdiri sendiri. Jadi di sini ada memasak nasi, ada piring, segalanya. Nah, jadi ini nanti kalian untuk berdua. Ya, lo berekenndu. Ya, terima kasih, Mami, gitu. Iya. E maka ama. Jadi ama enda tempat istirahat di mana kalian bisa memikirkan kehendak Tuhan dalam keluarga. Apa yang ingin Tuhan lakukan dalam keluarga. Itu sebenarnya ama ini untuk kalian dalam rumah tangga. Berekenndu. Tikar. Ya, enggo banci luah pribadi ntah kari. Bas kam si ngalo bere-bere, enggo? Enggo. Bage luah. Oh, manuk, manuk. Oh, manuk lenga. Jadi, e kam bahasa ya, manuk. Iya. Ayam. Jadi ini ayam. Jadi kalau bahasa Karo manuk. Beruna, jadi, betina. Jadi ini nggak bisa dipotong. Harus dipelihara. Supaya nanti anaknya kalau datang mama ini ke rumah, oh abang, lo dalih mamandu pe. Jadi datang dia ke rumah, nggak bisa ayam negeri katanya. Jadi harus ayam kampung. Nah, makanya ini harus dipelihara. Ya, lo kari mis ka potong di rumah. Enggo keri. Ya, luah pribadi gua. Luah pribadi si ngalo bere-bere. Oe. Gundari ya. Ya. Luah erdungdung. Jadi enda ka dipanjang murah, gelah murah rejekina. Oh, panjang perjabunna. Panjang perjabunna. Ya. Ini tikar. Tikar ini maknanya kalau capek kerja, kalau sampai di rumah, di sinilah kalian ini yang untuk, apa, santai-santai. Nah, sambil ngobrol-ngobrol apa yang mau akan dikerjakan seterusnya. Nah, jadi sekalian sama ini nih. Ini manuk. Manuk ini bukan untuk dipotong. Ini dipelihara supaya nanti lebih banyak. Jadi kami datang kalimbubu, bisa ada yang untuk dipotong untuk kalimbubu. Bujur. Nih. Nih. Jadi ini nanti buat santai-santai. Berpikir masa depan, semua apa yang kalian pikir-pikirkan nanti, duduk-duduk kalian di sini sambil tidur-tidur. Di sinilah kalian berpikir semua untuk masa depan kalian, anakku. Jadi kami serahkan tikar ini untuk tidur-tidur nanti di situ ya, anakku, ya. Ya. Tidak ada lagi yang boleh memisahkan. Ikat, nak, ikat, ikat, nak, ikat, ikat, mekes-kes kali ikat. Ketat dibuat biar jangan lagi ada perpisahan. Oh iya. Tadingen. Terus, masuk. Mejuah-juah kerina. I bas dabuh-dabuhna matawari enda impal, pajek cinder kami, anak berundu, bage pe tegun sembuyakndu kerina, i bas gelar perpulungenta, perpulungen Tarigan ras anak beru la ketadingen anak beru menteri. Kataken kami, sangap kam, impal, bage pe nina turangku, i ja i bas wari sendah, kam enggo pejabuken permen kami Tarigan mergana. I bas si enda ning kami, sangap kal nari, sangap kam, sehat-sehat kam, engkai maka bage ning kami, lit denga empat nari idah kami permen kami, alu bage impal, sehat kam, gelah alu bage kami pertoto kerina anak berundu, permen kami pe banci ka jumpa tena ngena, lit ka pagi waktuna siban ka perjumpanta si teriahen asa si bagenda. Jadi bagenda me sitik kata bas kami nari anak berundu, nterem kami tambahi sembuyak senina kami. Bujur. E makana jenda ngerana Depari, Depari kaka. E makana agina Meliala. E maka enggo je duana ngerana sekalian e. Ngerti nggak dia? Namia ngerti? Coba, asik kan jadi orang Karo? Tuh, nih, asik kan? Coba. Tadi ngomong, tadi mama ngomong dari Melialanya nih. Nah, lihat di sebelah kanan nih. Tuh, Meliala dari ini gitu loh. Abang ya, ini nih, Depari nih. Tanya beberapa ini, Depari. Ada perpulungannya. Luar biasa nggak hari ini berdiri di sini? Ini tadi Tarigan loh. Wah, kalimbubu di sini boleh. Nggak juga. Mungkin juga anak beru. Boleh. Kak, kari gua orang tutur nina. Di situlah belajar. Jadi, Daniel dan Enamia ini adalah kumpulan. Dan masuklah kalian terhadap kumpulan itu. Tadi kalian sudah diberkati di gereja, secara gereja kalian sudah sah, maka secara adat kalian udah diselesaikan dan ada lagi perkumpulan. Keluarga yang baru, membina keluarga yang baru, dan jangan lupa sekelilingnya. Karena itu, semangat bekerja, Tuhan berkati dan diberkati oleh Tuhan, dan kalian akan dapat anak laki-laki dan perempuan, dan tunjukkan bahwa kalian sehati. Itulah anak Tuhan yang sudah diberkati, masuk ke dalam kumpulan ini, nyatu, membangun. Oke? Siap ya? Ya. Man bandu, anak beru kami ning kami ka sekali, selamat. Sebab ngerana aku ndai Meliala denga je. Bage dage kam tu. Ia babana perpulungen Depari nina. Bage kam. Gelah, gelah, tah nukin. Gelah, gelah, belaskenna kal kari. Senina, nina, atena. Bage atena, ada maka kure-kure. Maka, bage nge senina. Makana selamat kal ning kami man bandu. Bas perpulungen Depari nari. Sada kal cakap kami. Makana sehat kam. Pasu-pasu Dibata. Alu bage tendu, banci ka jadi penggurun anakta e, ras kelanta e dingen ka sekali. Sebab enda petembal e. Banci petembal, banci ka lang. Bage me. Maka meriah kerjata sekali. Gua kam tu senina. Bage kam. Iya, jadi bage me bas kami nari, sekali nari ning kami kerina perpulungen Depari, selamat bas kam njabuken. Alu bage makana malem ateta terap pasu-pasu Dibata, maler man banta. Bujur, ndi. Saya mau bicara sedikit, pakai bahasa Indonesia aja biar Mia sama Daniel mengerti ya, Dek, ya. Kakak nggak banyak bicara, cuma mau ngucapin selamat menempuh hidup baru, Dek. Berumah tangga itu kita harus belajar seumur hidup. Jadi ketika nanti kalian mungkin pasti ada perselisihan, nggak mungkin nggak ada gitu. Kalau Mia marah, mungkin Daniel yang harus mengalah, begitu sebaliknya ya, Dek. Kakak nggak banyak bicara, selamat menempuh hidup baru, jadikan Tuhan Yesus senantiasa jadi nahkoda dalam rumah tangga. Karena ketika kita mengandalkan Tuhan Yesus, di situ Roh Kudus akan turun yang selalu memberi jalan keluar dalam setiap permasalahan rumah tangga kalian. Dan untuk Mama Uda, selamat, Mak. Terima kasih, kami anak-anakndu. Kami dulu semua di Bandung, Mak. Sekarang kami udah jauh dari Mama. Nggak bisa lihat Mama setiap hari. Tapi kami hanya bisa berdoa biar Mama bisa selalu sehat. Jadi penggurun kami kerina, Mama. Mama kami lanai lit, bapak kami lanai lit. Kam nari ngenca, Mama, Mama tengah. Ras Mama tengah. Sehat kam, Mama Uda. Ola kam sakit, ndauh kami, Mak. Jaga mama kita, dekku. Kam tahu gimana perjuangan mama, dekku, untuk menyekolahkan kam, dekku. Sehat kam ya, Mama Uda. Maafkan kami, Mak, kalau jarang kami main ke Bandung, Mak, karena kam tahulah gimana kesibukan kami, Mak. Ya, Mak, aku cuman segitu bicara. Sehat kita semua. Jadi begini, Daniel. Tadi di anak beru waktu, apa namanya, runggu bahasa Karo itu musyawarah, ada bagian Daniel. Tandanya kita bersatu. Jadi semua ini sudah beru Biring, istrindu kan beru Biring Pelawi. Nah, itu dari semua beru Biring itu Pelawi nomor wahid. Itu nomor atas. Yang lainnya sejajar. Gitu dia. Jadi labo lit arah teroh. Ya, jadi no beru Pelawi cantik manis top. Ia nomor sada. Tapi beru Biring Sideban pe, ntah beru Depari, cantik kang kerina. Nomor sada kerina. Ma setuju kam? Oh ya, jadi begini, Daniel, tandanya kita mengerjakan nanti setiap ada kegiatan kalimbubu kita Pelawi, ada modal udah diberikan sama Daniel dan permen kami, ena Mia. Modalnya itu pisau, parang, golok. Nah, cuma tadi goloknya, toko golok tutup pagi-pagi. Belum sempat ke sana. Nanti kam beli ya. Ntah kuterohken lebe senna. Ntah ajak kami ke jenda. Ya, perpulungen si meriah ukur, perlebe itujuken kami man anak kami ras permen kami, Daniel ras ena Mia. Hari ini sudah selesai semua pekerjaan kita. Itu semua bukan karena kehebatan kita, tapi berkat anugerah Tuhan, ya. Jadi, i jenda kami idahndu anak beru Pelawi kerina, idahndu ersada kerina arih kami, ya, man bandu impal kami Pelawi mergana ras turangku, makana enggo dung dahinta i bas pengujung enda, sikataken bujur man Tuhan, ras kami kerina anak berundu, impal kami Pelawi mergana, enggo asa beluh kami enggo pekeri kami dahin enda. Jadi, enda kerina berkat pemere Tuhan. Jadi, sekali nari i bas dungna acara enda, kami ertoto terus man Tuhan gelahna anak kami Daniel ras ena Mia mejile bas perjabunndu ras dat pasu-pasu Tuhan, janah jadi contoh rajin ku gereja ras perpulungen jabu-jabu. Bage me harapen kami ras turangku pe rumah tetap sehat-sehat terus i bas pengarak-ngarak Tuhan. Bage kuakap sitik enca banci belasken kami, bujur. Ya, Bulang Dio, melapor kita ku kalimbubunta Pelawi, enggo dung dahin e. Ma bage kin? Ia kari njawabsa enggo dung tah lang. Ade lenga aloken nene berarti lenga dung. Endesken lebe. Bas kami nari enggo me dung kalimbubu nindu. Gia gua nindu, ade lenga dung na baba mulih. Jadi bujur silih. Sehat-sehat kerina. Jadi ndai ampeken kami beka buluh enda, enggo aloken kami gundari tandana enggo dung dahinta enda. Wari enda enggo dung silih. E maka, bujur kal ning kami man bandu, apai pe kam la pilihi kami, turang kami, silih kami, i bas wari enda, ntah ja gia ndia akapndu salah lepakna, pembelasken kami. Jadi, ula tama ku puluh. Pasu-pasu Dibata dahinndu silih, kesehatenndu pe pasu-pasu Dibata. Kerina pendahinndu anak beru kami, kesehatenndu pe kerina pasu-pasu Dibata. Bujur serahken kami man bandu. Ini anak beru, beru Biring semua, beru ka kerina, ya. Ini kain panjang murah. Dulu kain panjang murah, panjang usia perjabun, murah rejeki. Sekarang karena ini beru Biring, ini kain panjang mahal. Mahal rumah tangga kalian. Artinya mehaga. Nah, mehaga itu mahal. Ya. Jaga rumah tangga baik-baik. Ah, udah. Uga akapndu ma, adi permen kami arenda lebe ntisik, kami anak beru Tarigan mergana, nembah ate kami nandangi kalimbubu kami. Ya, man kam si beru Tarigan, kam arah lebe, e maka ikutken si beru Tariganken, e maka sikuti kari kerina. Ya, erbelas kita sitik kal-kal janah kita landek keliling man kam, impal kami. Mejuah-juah dingen malem atendu, puang kalimbubu kami. I bas nusur-nusur matawari enda, puang kalimbubu kami. Ermengkah ningen malem atendu. I ja kam i bas pejabuken permen kami. Maka ning kami anak berundu, puang kalimbubu kami. Sehat-sehat dage kam i bas pejabuken permen kami enda. Malem meriah ukur kam nina turangku. Enda kal me ning kami permen bengkilana. Maka enggo iangkandu, uga maka bage nina bengkila e atendu kari. Erdandanken iteh kami kam medanak denga permen kami. E maka inget-ingetndulah pagi rusur sangkep nggeluh enda kerina. Pagi ka pagi ulih-ulihindu kerina permen kami. E maka bage puang kalimbubu kami, i bas kami la beluh e, ula kal kam ertaktak mama impal. Mami nina turangku, bage-bagenda denga nge ngenca kami anak berundu. Enda kal me dage ning kami man bandu. Mejuah-juah dage kita kerina, mejuah-juah sangkep nggeluh Tarigan mergana, aku pe si bare merbelas. Bujur, endi protokol. Oh, ya. Ya, jadi bagenda siban. Enda dakam gendang meriah-meriah nari nje dakam. Aturkenndu si banci nangtang si ngalah-ngalah, landek kita ras-ras kerina. Lanai enda ratur dakam, siasak-asaken kita. Ngayak 10 menit, ya. Ya. Ya.